Дороголарың гекесе касар информационный бири күнүшке таардын көрөгөт берин Алексей Семенов итабын. Манна кылгастык сүрүн сонтан. Жокускай локтагы Игорь Антонов Ленский улугун ортан нахаратыттан эрехине байдаркандан өлөнү өрүхүнөн устан келди. Донецкай уна Луганскай народная республикага контрагнын сулуспага сахасериттен багалактар хомуйу салганар. Отын бастыгы күнүттөн оло бетер сатсыңаттан коммунальный өнөгүн төлө бир ортотунан алты бир гана видеого. Бахар сезону сагалыныгыттан сага сиргер сүй сагыс тынча гектарда сери уатсета 202 бахар регистрацияланна. Бу кемге былырын хетте үсүрбө 6 тыя бахары белетенен 500 тынча га сери күлкөмөр оңорбута. Bütün her gün ihtiyar bitirinden ardaga galar siklon kötür ala tuhanelikler olan nugar aspıt suga mi ağız virtüelotları kötüttüler. Bugün nerge oyur baharın kıt toksuhuga sahasiriger 206 önce disantik paraşütistler üle lisalcalar. Bagahe uhukilin region avya bazatıttan türden hette paraşütist disantik gelen tutakan dıgagati yenler salgı sola ihe sosirge umayar tığı bahargar bırakalı bittara. Антон Алтун парашютиги Усмаяга ыттылар, этин серге правительство түттен B-200 самолет турагалын көтүтерге кепсети ыттыла турар. Антон отын саңатта Бурятиттан, онна Читаттан опция сүз байыгы агылыктара. Якутия авиакомпания Онал Роса Санкт-Петербурга дери көтүгө федеральный субсидияны ылары ситиген, республика ики коротыттан Б рейстери оңроктара. Чепситила билеттеринен жону Санкт-Петербурга дери тагына ан бастан Red Wings авиакомпания бырабы ылбыта. Итере ары санкциянын себестен бу быхарыны көтүр биттере. Маныха сахасирин правительствата субсидияны саңаттан көрүүнү турорсан дойду транспортка министерствата онна Росавиация көмөлөн сударство өйү билен регионга бар авиакомпанияларга анатылар. Онон Санкт-Петербурга дери чепситила билеттери атыга таардылар. Билет алдым до Питера. У нас мероприятие будет в сентябре. А у Легенбори Дэттен субсидиен Тоганаман Иллым. 10-200 взрослый и 6-250 детский. Субсидия бары еще бабит. Ага, а сам по себе билет стоит, по-моему, 22 по... без субсидий. Отын басыгы күнүттөн оло бетер сарсыңаттан коммунальный өнөгүн төлө бир ортотунан алты бирген үрдүйөгө. Итере ары тарып регион аксын арастар. Сахасиригер төлөбүрү сударствонун цена политикатын комитети быхарар, онтон тарып ага сылы төт бирентен үрдө соктак деген ыйылдар. Анан ким коммунальный үйүн эстех уркысынан төлөк сорго чөбөлүлөр. Жени дитиге ити уга тарыптар алта бирген эмер дөктөрө, онтон тымны уга өңүнөн урачыларынан тарыптар арас арастыр, ортотунан хетте кылып 2 бирген болого. Канализация тарыптары 5 сылы 5 бірген үрдіуға. Так, он тұғынан кытанақ бөх, эти коммунальный бөх тарыптары әме оригинальный оператордарынан арас-арас болылар. Зонанан, муниципальный тірелелерінен ортатынан үсел әйтөт бірген үрдіуға. Кытанақ оттук ден мас оны чоқ дені дейге тұтылар тарыптары 2 ғылай 6 бірген үрдіуға. Besin onağa sürbeti ötkünlerin turgundan produktağa sığını tühe kalbağınabdın Rostat katan kördü. Ol tümünün oğuru tahıgar sığını tüyöt birgen tüspöt, sağır 2 hılı 5 birgen iterare ırkı sığınıttan 37 birgenden sen bir üldük. Etini tahından sibiyine onu kursu etigar arı dağını kıçağın beletener, olan nügar sühü baran etigar töptürütün ürdəhin tağısta. Ondan aspıt nedelağa sama ürdük sığınıla produktandan kempet onna şakalat bolla. Etiyenna margarin, biçenya, kalbahı sanata tühelik. Ondan tutu materialı gar kire bolu hakulun tutar iga bardıgar 11 gün ürdeğine loktamıta. Salgı musustar iga sığına onunan kağalar. Öm igar armaturağa aras temir listerge, desaraydargar üllükterge, ona semesterge sığına sin tüste. Olonu gar cimenge, kirpiçeğe sığına öre tağısta. Bılırıngın kıtanyan ataqqa, bitunga, maska, temir profillerge, ona rulonna materiallarga ürdeğine beletener. Донецкая уна Луганская народная республика контрагнан сулуспага сахасериттен багалахтар хомиялдар. Истапли хеттер эхитнерелеринен контрагнан сулуспага барын багалах олус элбэбит бастыгы саяпкалар өсө кулун тутар иттан тутан барбиттара. Онтон контрагы уна астарыттан бихондарга дерес астах жон или баттахтарын сөп, белетен таққа қаз бидди сулуспалы барачыга республика түттен тута 200 тытынча солкобай көрілдер.
Tam bu spesiyalna bayına operasyaga bihigi tuz BM sığanım diyen sepke baratora operasyaya dihanı bun. Eğer ki doydudun kömüskü yoktağ, bihigi doydu bud. Urukku da kəmdenge elbağa atır bud, geroydan dağ bud. Okunduk Fyodor Popov, Fyodor Kolopkov, Ivan Kulbertinov kunduktar. Onda elbeyik ki seri tanalını gör, ikiz mirovoy seri kemiger kömüş kaybettire doydu butun. Mart ayıttan bihigi doydu bututtan elbeyik bihigi bir doydu lahtı bu baranlar bu spesiyal növeyin operasyonu kıttığını ılah ediyorlar. Kastayı ol kalbite, onunla ağla bilgin üstünden elbeyik tarantak uluş balığı ediyorlar. Min beyim, ton bağı hanavına kimde köyü yiğit ol baka, bu Ukrayna bola turar spesiyal növeyin operasyonu bastığı kamanadan basabın. Бәмінекі көңгі ғаджайбын. Джекуске лоқтағы Игер Антонов Ленске ұлығын орттан ақыратыттан әрхіне байдарқыннан айыннан кәлі. Кені Нюйе өліне үріхінен өпсәтінші 200 километрі ұстан кейін көрді бұлда, ара қастадағаны тұйтағаны көрсібет, өліхін үксін сорба тас қаяндығыр әрі қотоқтан ұқтан ұлар әбіп. Жетігер үксір болан арыт күн олықта тұйбаққа күнгі ортатынан 90 километрі айынатым ден кәпсейді. Әтіні сәрге түрген болын ден әбі өз өттін тұтуған ұсты бұд. Ортана қараттан бойды күскай ғадылы тұқта бұд ұстан кәлбет кімді қоқ. Тұқтар ұста ғаджы бұттар үй, дені істі бітім неместер, тұқ ол Нюйеннен ұстан барын біп бүттер. Мен бәйім болынатын, мені қана бар, оны табарыстар бар білі күлі елек құдығы тәбін. Жебіттен жебі дұлты ебін дейін. Жебіттен қызық нақарыттан таққы бұтым, оны 204 жеге жебі білі күйім жетіе дұл, оны түндіғандар кәләбін дейін бін, оны номық құдығы тәрсі күлі елек әпсі бін, оны ғайыннан кәлдім оттан. Намға әтті сайлық Оп сай улускат 9 нәлекке 12 сайлы күлелер, сайлык сөйләләре билген кен кодоларыннан мәчен самай төле һәр кемнәрә. Гранга тексибит үедә сайлыктарга Нюргена Романова сыртта. Быел беге улуспыт ага баһлыга Юренекен Тевич сайлыктагыны сөргүтән һөргүтәргә ден оннатон сайлыкта бит нәһәргә диләр. Ул һин биле җөлгәр төһәрәре гран хатчы көрбіте, онны боларына сәтті нәлік, әтті қағайсыз уақыттанлар, әтті қағайсыз уақыт ұлылар. Ксения Эверсова салаятчылақ сайды кооператив тұғы қағайсыз уақытын министерісті бәтеттен 9 миллион субсидияны ұлбыта. Бұ суманан сүйіз төбеға анаммыт күхіңі қотыны тұтуаға. Оны тағынан Ксения Николаевна ұлыстың көрілі бүт көмек қарчынан Сербия сайылығар бар тетейге желері өрімені нехтірі. Қолбан түрдің алтанақ тақпыд, өнік, мәнің үшілі тақпын, дәйірка, бір бастуғы, бір үшөтшісі. Онда мәнің айыңы тоққа түгір үрдіттен оларынар түлежілер. Өнік сұттар білген ұрқу тетектерігер ұнықтарын тұталылар. Сұрға чағына жан сөйті болан үйт тұтатшы Анны Фрунзе үйтін сұтын күнне тәкемнер. Ну то молоко келяна тут травун. Мана хаста хозяйство вар. Олен тус тугунан жырдыбын. Отон тоң басайлыгар үйрейдер ууттан сүйхүлерин куаттаран саз эрде тақсаллар. Валентина Бирешнева салаячыла бағны қайыстыба көрілібіт үбінен сүйрбетче сылтур бұтты тиген саңардан олықтақтық оңыра сылжалар. Оқы кирехіндіне тұту бұл жаған бүдер еқті әқтер. Полностью крышаталар идді проплейінен. Полностью мостаталар идді. Она полностью тут кукуре, она тебе молочка в шипканах, она у котулар дети мети, он холодер. Сайлык сүйхүлөрү сүмхене готун элмечиен саамай төлөхүйер кемнере. Бостуук кумартан, бырдактан куотан келер ура муостаактарын мечиренге үйрөр. Кахайыстыба үйдү туттарыга быйыл үчүгөй көрдүрүүлө. Бостуукуба нактарды куяагара келерлер дие. Оно үйттелир. Онта келлахтар сөйүттелир деп көрдү. Ошо топу бастуупу күнүлөгө хоаджар. Сидоров Лария Фанифатевичтен бастуктагы быйыл. Бу курдук улуска сетте сайылык олоктогу жалтаттан өрөмөнгө дейин 500 тыгынча көмөк атчыны ылбыта. Сайылыктар өрө тардынан үлөлөр условиялары топсан таарылак үлө үктөлөн яктара. Нурган Романова, Иннекетик Рашапкин, Саха телевидениеде намулууга.
Сынтарғы бұйыл қаздалағыр арылын үлелей тұрар мантан қонуқтаға иккелер. Үрдіттен оларын әрі сайынғыла сүнялыңа тарар күйке ғарылы бұт спасатель лағырға бұйғатчы идетін ұхую, оғылыр бағары ұтары үләға сығыры, онына сезон бітуті мотоцикл ұтар бір абынылыға тоғы сұрып тұталар. Лағыр үлетін бігі корреспондент Мария Кабелянова білісті. Стройся дентыгынан спасатель лагыр сарсырдыда сагалынар. Улаттар кыргыттар сүрүүнөн таксан камандыр хаңатынан хереккелилер баару туруксуу теориятын онун практикатын үйрөтөлөр. Оголор говалланы хетте точка агасынан матин көддөрдүм. Үйрөттүм байбы развертыванияден. Онун аварлана норматив 1.1 надевание боевой одежды деген. Быйыл лагырга арас нелектерден сүрбебе сого кабылдан сылжалар. Оголор лагырдарын сөбүлүүлөр, кайсак бары догордогон бейгер терехин арагын ыдалар. Тыга өчөрөт, мотоцикл праватын туттарга берделер, он МЧС нормативтерин туттарга. Би һәр сәдә астан турабыт, подъем, антон тоз кеде, астан ар кеде водный процедуры и зеракин. Ол сөбүлөтүн бу лагыры, он МЧС болон багалах оғылырға манны кәлелдерінін әңгіралын. Бұл ағыр өсі бір туғата матағығыл ұм категориядығар өрінәлілер. Лағыр түмігер өреміттерін туынан туғы сұрып ұлалар. Матағығыр қаттара ден бұл восьмерка олар ибіт. Габаритный восьмерка ден манны ұрық күті оғылағын ек кере туғық. Үс туғық тұрдаға ден оны просто манны керен энергия маны таққан баралары да білейім болағына. Манны плащаккан нажаллар. Анжелика олохтоқ күйгей кыга. Ката булагырга кирен мотоцикл брабын ылан көңүллүк ыдым ден үерер. Мен 15 000 доллар бар жаным мотоцикл эмер биттире. Онна 16-тага ретро хеттер туттарынген эчилен де биттире. Оно быйыл бийкөкөй битер спасательден лагыр айылуу тер, алуу тер киремнен хыл соруктур урумтум онна шебате жартын ханжабыт. Манан денеттаққа күйге ұртыс қолыда бүкінгіттен Сунтар Технологиялық колледжін күтті бір хетімінен үлелен, бұраңы тұрақтырға дие үйеретер саналағын істен олыс серге әдім. Бұл аны күйінгіттен самоходный техникаларға оғылары өнді ұлқан дүнлері үйетекеті бұланна. Мантын күйін оғылар үм категорияға тұттырандар мопеді миннеркіқтанықтыра 10-16-таларын толлықтарына Улахан Темиркөлігі олыр соқтыра. Мария Габелиана, Чеслав Борисов, Саха Телевенте, Сунтар. Эгі сақасыр информационы бері күніскі тағарытын көрдігіт, кейі күні түміктер берілер бетін, алтаға онына ағысаңар часқа көріп күтін. Умнуман, көрсеққа дейрі.